Am Kader vun der Discovery Zone gouf d'Soirée Crème Fraîche organiséiert. Den Uelzechtkanal huet och e Film ageschéckt an ob mer gewonnen hunn, dat gesitt der lo. Häerzlech wëllkomm op der zweeter Editioun vun der Soirée Crème Fraîche a Kollaboratioun mam SNJ a mam CNA. Jo, hei hu mer vill ze entdecken erëm um Discovery Zone City Film Festival. An hei ass och elo deen Owend, wou souzesoen déi nei Filmgeneratioun gebuer gëtt. Dëst Joer waren d'Kritären, déi hu missen am Clip dra sinn, erëm eng jonk an eng eeler Persoun, eng Dusch an een, ja, en Hutt. An een Hutt. Bon, ech si gespaant. Fir d'éischt mol Felicitatioun. Där waart e bëssen iwwerrascht, mengen ech. Wéi. Wéi hutt Där Iech gefillt, wéi Der opgeruff gi sidd? Ma ech hat e bëssen Häerzklopfen, muss ech soen, well se et awer spannend gemaach hunn. Et war jo 4 Szenarioen, déi se ausgezeechent hunn, an ech war awer erstaunt, datt ech dann den éischte Präis kritt hunn, jo. A wéi sidd Der op déi Idee komm, iwwerhaupt matzemaachen hei bei deem Concours? Duerch Zoufall. Et huet e Kolleeg mer gesot, datt de Concours verlängert ginn ass, an huet meng Frëndin mech gezwongen, am Fong den fäerdeg ze schreiwen, wat ech schonn am Tirang leien hat. Wann een esou ufänkt eppes ze schreiwen, dann huet een dach sécher 100.000 Ideeën. An wéi wéi trëfft een do am beschten e Choix? Ech hat am Fong direkt eng ganz konkret Idee. An zwar einfach, well et soll e Kuerzfilm si vun 9 Minutten an ech hunn an d'Dréibuch zwee Countdownen agebaut. Dat heescht, et ass en Typ, deen an enger postapokalyptescher Welt lieft an huet nach 9 Minutten Zäit, fir der Mënschheet ze erklären, fir ze erklären, wat d'Mënschheet ass. Also hien ass de leschten iwwerliewende Mënsch op der Welt. An elo gëtt dee Film jo dann professionell och gedréint. Wéi. Wat hutt der do fir Erwaardungen drun? Mä dee Film, dee se elo gewisen hate vum leschte Joer, ech hunn dee wierklech genial fonnt. A wa mäin elo nëmmen, och nëmmen doru kënnt, sinn ech scho ganz zefridden. D'Vicky an d'Nora hunn de Prix d'encouragement am Wäert vun 150 Euro gewonnen, konnten awer leider bei der Soirée net dobäi sinn. Dofir hunn de Pit an de Ken si würdevoll representéiert. Also där huet elo de Prix d'encouragement gewonnen. Wéi fillt der Iech? Sidd der e bësse stolz op är Leeschtung esou? Also d'Vicky huet e gemaach. Vicky, Ech hunn e gemaach. Vicky, Dat sinn ech. An jo, natierlech si mir e bësse frou, e bësse vill frou, well et ass jo awer ëmmer eng Éier, wann ee fir e Film geéiert gëtt, wou esou vill Leit matgemaach hunn. Et hunn 19 Filmer matgemaach. An dovunner hu mer zwar net déi tëschent déi éischt, zweet an drëtt Plaz gemaach, mee de Prix d'encouragement ass eben en extra Präis. An jo, natierlech si mir ganz frou doriwwer. Hat der dann domadder gerechent? Ech war wierklech frou awer, dass mer dee kruten. A wéi sidd der op déi Idee komm fir dee Film? Also wéi huet sech dat entwéckelt? A mir waren am Fong an engem Grupp zesummen am Uelzechtkanal, du hu mer eben decidéiert, an du ass d'Idee iergendwéi komm. Dono hu mer probéiert, bei all deenen Iddien ee Film draus ze maachen, an ech fannen, dat ass eis gutt gelongen. Moien Här Heinz. Moien. Et ass Zäit. Maacht Iech prett wann ech gleeft, ech ginn d'Saache sichen. Oh schonn. Oh Mëttwoch ass dann ni Nee, hei och net. Näischt. Wéi ass et, Här Heinz? Si mer prett? Jo! Da kommt, wann ech gleeft.